Ejiṃwe kab ejejjet bwe jen bar kwaḷọk kōn ḷap eo an rainin. Ilo adwōj kar mour ilowaan iiō kein 166. Ālikin an kar itok ilo 1857 eo. Eñin jouj ear itok jān ijoko repaak kab rettoḷọk bwe jen itōn kwaḷọk ad kaṃṃoolol kōn gospel eo ear itok ñan aelōñ kein. Elōñ naan ko an jabdewōt ri kwaḷọk rainin. Lōt, ḷōt, wōn, ta. Enaaj tōrṃaan bōbrae jān an tōḷōñḷọk rup rup. Ñijirto, ñijirto. Ñijirto, ñijirto. Wūjjab ijetok in waṃñilḷọk. Eḷḷā dikdikto. Captain Andy ear kanooj eṃṃan eṃṃan reputation ko an ippān irooj eḷap ro i aelōñ kein. Eḷaptata irooj eo jej lo ilo bwebwenato ṇe rej ba Kaibōke. Im ear jab pen an diwōj deḷọñ aelōñ kein kōn ṃweiuk ko an ilo wa eo, juon trader. Ekadik eṃṃan an itok ñan aelōñ kein im pād ippān irooj ro. Im ijo jikin an ioon er ie, Aelōñḷapḷap. Ekwe trip in ilo 1855, ear etake tok Doctor George Pearson emān kab juon couple in Hawaii, ri Hawaii. Im tok ṃokta ñan Butaritari Jierōk, rōk in Mile. Im joḷọk jet raan. Im etal wōt ñan Abaiang im Tarawa. Bar joḷọk jet raan. Im kajjutok ñan Aelōñḷapḷap. Im ba, eioon irooj eo rej ba Kaibōke. Im kwaḷọk kadkadin Doctor George Pearson. Im jān ijeṇe, ewōr juon alikkar jān ippān irooj eo ke ej aikuj tok mijinede ñan aelōñ kein bwe en dikḷọk an armej ro an kọọte doon men ko ṃweien doon, dikḷọk kain mour rot kein. Āindein an kar tile im kwaḷọk ke enaaj umbrella ñan mijinede rein. Im ijo enaaj ioon er ie ñe renaaj rọọltok ñan aelōñ kein ad, ebooṇ. Men in kaibook eo ewānōñḷọk wōt ñan kapin meto kaṇe. Ak eba lerooj eo Mañōden, Tokwe Nehemiah. Ejjab ke eṃṃan aer jipeeḷ ilo ke, jipeeḷ in pālle ilo, mijinede ro jipeeḷ in etan ri-Ṃajeḷ. Bōk mijinede ro ñan Jālwōj, bōkḷọk er ñan Naṃdik, bōkḷọk er ñan Ebooṇ. Kōtḷọk er ḷọk ijeṇe ḷọk ñan Kōjae. Ke rej tōparḷọk Kōjae, George Pearson ekōṃṃane report an. Im kwaḷọk ke eṃōj an Anij kōpeḷḷọk lowaan aelōñ kein ad, Marshall Island, ñan an itok mijinede im jokwe ippān irooj ro. Bōtaab ilo Ebooṇ. Men in ear kweilọk, ta ñan Pohnpei im kweilọk ilo Kōjei ippān ḷeo Luther Gulick. Im kaalikkar ke George Pearson im men kab juon iaan ri-pālle ro ear tok ilo Morning Star tok, Doane, Thomas Doane, jej ba Doane, erro itok ñan Ebooṇ. Ṃoktata, Morning Star ear itok ilo 1857 eo. Itok iaar in utirak tok im iwōj iaar in Naṃōwaj ñan debwilọk Kōjae. Ejjab ṃool ke ear bōjrak im ej liānḷọk wa ilo lōta. Lōta men kein iar riiti im pukot bwebwenato. Im ke ej ṃōj aer kweilọk ilo Pohnpei, rekōrọọl jino men kab Toreka men ñan Kōjae. Ak rebōk Hyrum Bingham im juon likao in Hawaii, James Kanoa, kab George Pearson kab Doane, ak Thomas Doane, Reverend Thomas Doane, ñan Ebooṇ. Iaḷ eo iiō, jān Kōjae likin Ebooṇ. Im kaalikkar ñan irooj eo ke ej ilen jipañ mijinede ro ilo Kilbōt im rọọltok ñan Ebooṇ im naaj tōl im jokwe ippāer. Ekwe, Hyrum Bingham im etal ñan Abaiang ilo Kilbōt. Rekalōk ṃōko iṃweir im iṃaaj jurkwa iṃweir im ḷak dedeḷọk rọọl ñan Ebooṇ. Raar potok Ebooṇ jota in Jādede. Ḷak rujlọk, ejjeḷọk iien wōnāneḷọk. Ak rekōṃṃan jar ioon wa im invite tok irooj eo im armej ro reṃōṇōṇō in tok. Meñe rejjab meḷeḷe program eo roñjake ta ko raar, rebōlōl lowaan mijinede ro aolepen al in al wa. Naan eo ṃoktata iaar in Ebooṇ ioon wa eo, Anij iọkwe. Ilowaan tōre in, juon wōt iiō ālikin iien ṇe ak eitok kab pālle kab an Doane. Im jibadekḷọk mijinede ro ilo Ebooṇ. Jipañ er kōn wa ko waer. Tōrtak meḷan aelōñ kein. Ilo aer itok im wiaik men ko ṃweier. Ak company ko raar represent itok ñan aelōñ kein. Im ilo 1963, rebōk jikuuḷ eo Ebooṇ ñan Kusai. Bōlen ekōṃ kar lo ṃoot. Im armej ro raar jikuuḷ ippān mijinede ro ilo Ebooṇ, raar jipañ mijinede ro bōktok bōktak naan in Anij ilo aelōñ kein ad. Im jen oṇāān itok likao im jiroñ in Hawaii im pād i aelōñ kein kōn naan in Anij katakin kōj. 1873 ḷọk ñan 1873. Rerọọl. Im kiiō ejino ḷōḷḷap in aelōñ kein rejino ṃadjake jerbal eo an naan in Anij aelōñ kein. Ke ej 1895, eṃṃaat mijinede, eṃōj aer rọọl. Juon wōt iiō an Kulik, Pearson pād i Ebooṇ. Bwe eṃōj ajri eo nejierro, eḷotak ṇa ijeṇ. Ak kōrā eo ear lukkuun dọọlọl im ṃōjṇọ, erotak ñan Hawaii. Im jen oṇāān itok likao in Hawaii ñan jikin ḷeo rej ba Hezekiah Aea. Ijo ear itok pād ie, ear pād ṃokta Ebooṇ, Naṃdik im ḷaṃwijin, itok im kōmaat jerbal in mijinede eo an ioon Mājro in. Eḷak itok likao ro jet im jiroñ ro pāleer, rej itok im jerbal ilo Mile, Arno, im Jālwōj, Naṃdik, im Ebooṇ. Ekwe, eñin jidik in bwebwenato in an itok kōn naan in Anij ñan aelōñ kein. Ear kanooj pen diwōj deḷọñ. Ak gospel eo ear itok im kapidodoji. Eñeo ej kab juon iiō ālikin ak ej itok Kōppālle kab Anton de Brum im kōṃṃane jerbal in business ko aerro kōtaan aelōñ kein. Ebooṇ, Jālwōj, Likiep, Ratak eañ, Rālik kaṇe, Pikinni im Roñḷap im Kuwajleen. Reverend Buck, mijinede eo āliktata ioon aelōñ kein. Ijo ear ḷap an pād ie Kuwajleen. Ṃōjin an pād Kusai, erro itok ñan Kuwajleen. Joḷọk 10 jiṃa ḷọk ñan 20 iiō. Im 15 iiō an chaplain ilo ippān ri tariṇaeran ilo Kuwajleen. Im ke ej dedeḷọk, eḷak eṃṃakūt im etal ñan Hawaii, jekkan Amerika, ilo California, Long Beach. Eo, ejeṃḷọk kiiō board of director, ekōjparok jerbal in an Anij ioon aelōñ kein. Kaṃṃoolol Anij kōn meḷeḷe kein iar maroñ tōpari kōn itok an gospel ñan aelōñ kein. Jerbal eo iar jerbale, meḷeḷe title in ilo kajin pālle, New Dawn, Christianity in the Marshall Islands, 1957 to 1985.